Ri sajeroning kawéntenan makudang désa ring Bali sampun kadadosang désa wisata, nanging durung samian désa wisata kadabdabin becik. Punika mawinan kasumekenan saking krama patut katincapang antuk nglimbakang désa wisata. Ketua Yayasan Desa Wisata Nusantara Jero Mangku Nyoman Kandia maosang, akéh désa ring Bali sampun kadadosang désa wisata olih pemerintah. Nanging wantah durung samian désa wisata sané prasida nabdabin becik antuk nincapang pangrauh wisatawan saha taler ring kasukertan kramané. Désa wisata sané nénten mamargi becik punika, manut Kandia, mawinan kapialangin indik kasumekenan sané nénten rajeg saking krama désa. Sajeroning nabdabin kawéntenan désa wisata, majanten nénten dangan sakadi nglimbakang perusahaan utawi perseroan sané wantah nyarengang krama. Ring pamargin visi misi ring panglimbakang désa wisata, kajantenang akéh ngarepin pikobet. Pawangunan désa wisata dahat ngarepin urati saking kepala désa antuk nyikiang pikayunan krama. Désa wisata prasida kapanggihin yéning sampun kadasarin antuk sinarengan pamargin saking para krama. Itu pertama adalah komitmen dari warga desa, komitmen ya, tidak bisa berkelanjutan bahwa membangun desa wisata itu tidak semudah ya kita membangun perusahaan atau perseroan terbatas karena ini melibatkan masyarakat. Tentu banyak riak-riak di masyarakat ya, kendala-kendala untuk menyatukan visi misi mereka gitu. Jadi yang penting adalah peran dari kepala desa atau bapak perbekel sangat strategis. Dané ngwewehin, Undang-Undang Désa kamedalang antuk ngicénin selah ngruruh pangupa jiwa majeng krama sané pinaka panglaksana antuk nangiang désaipun. Silih tunggilnyané sumeken antuk nincapang panglimbak désa wisata mangda prasida ngamolihang kasukertan majeng samian krama. Suparya.